АттахӀияталъул магӀна гьабе нижейил абун. АттахӀиятул магӀна тӀахьада хъун букӀунарищ киса-кибего? АттахӀиятул магӀна буго Бичасул авараг Аллагьас гӀаршалде тӀадеги ахӀун, мигӀраж абула илда. Авараг кӀодо гьави, гьесул хӀурмат гьаби, гьев тӀадегӀан гьави, гьев тӀокӀ гьави, гьесул ракӀ гъезаби. Аллагь живгун кӀалъазе авараг, цинги тӀабищун тӀасияб тӀокӀлъиялде, тӀадехун бакӀ гьечӀеб бакӀа макъамалде вахинавун, мукалама Аллагьасулгун диалог аварагас гьаби. Гьеб Бичасул аварагас Аллагьасде жив гӀаршалде тӀаде щвараб мехалда, Аллагьасулгун мукалама кӀалъазе жинихъе ихтияр кьураб мехалда, аварагас тӀоцебе абураб рагӀаби буго: «Ат-тахӀиятул мубаракатус салаватут тӀаййибату лиллагь». МагӀна буго: ат-тахӀияту, нилъ ракьалда ругел гӀадамаз лъица лъие, щиб рагӀудалъун кӀодолъи, тӀадегӀанлъи, салам кьолеб батаниги, цояс цоясе гьабулеб адаб, хӀурмат, уважение, щиб мацӀалъ, щиб цӀаралъ батананиги, гьеб кинаниги цояс цоясе гьабулеб адаб, хъатиралъул рагӀаби, кӀодолъи, тӀадегӀанлъи. Аллагь, гьеб кинабниги дуе буго, Аллагь, дуде буссуна гьеб. Гьеб тӀадегӀанлъиги, кӀодолъиги, тахӀиятги, саламги дуе буссунеб ккола гьеб. Дудасан бачӀуна, дуде буссуна. Гьедин кьуна Бичасул аварагас салам, нилъеца абула: «Ассаламу гӀалайкум», къокъа жо. Бичасул аварагас гьедин кӀодо гьабуна ат-тахӀияту, кинабниги тахӀият, кӀодолъи, адаб-хӀурмат Аллагь дуе буго. Ал-мубаракату, жодолъ баракат бугелщинал жал, гьабулеб, абулеб гӀамал баракат бугелщинаб. Ас-салавату, ралел какал, паризаялги суннаталги. Цинги ат-тӀаййибату, рацӀцӀадал лъикӀалщинал гӀамалал. Гьеб кинабго лиллагь, Аллагь дуе буго. Гьанже Аллагьас абуна данде эсе жавабалъе: «Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугь». Аллагьасул гьале дун, дир салам дуе буго, Бичасул авараг. Айюгьан набийю, я гьав авараг! Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьасул рахӀматги эсул баракатги гьебги буго дуе саламгун цадахъ. Гьанже данде абуна, Аллагьас абидалха аварагасда дуе буго, я гьав авараг абун хас гьавуна авараг. Аварагасе бокьана жив Аллагьасул салам жинда гӀадин, жиндир умматалъул гӀадамаздаги лъезе, гьесинги абуна аварагас данде щибилан: «Ассаламу гӀалайна, Аллагь, дур салам дида лъеги», дуца абухъин. «Ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин, Аллагь, дур сахал лъикӀал лагъзадеридаги лъеги дида гӀадин». Гьанже Аллагьасулги аварагасулги гьеб тахӀият салам рагӀарал зобалазда рукӀаращинал малаикзабаз абуна щибилан: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расул». НугӀлъи гьабуна киназго Аллагь цо вукӀин, Аллагьасул Расул илчи МухӀаммад вукӀин. Цинги хадуб Аллагьас нилъеда амру гьабураб, аварагас битӀулеб салатги буго: «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммад». Хадуб «кама саллайтаги», гьеб жо буго къокъа магӀна.